36.4. Alang musing ke kake daralu banaduan muking Diyos kekeng kailangan Ave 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 Maria Ave, Ave, Ave Maria, panalangin miya, bansaming beitan, at ding sablang bansa, Diyan mong kapayapan, Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin para king pamagbayo. O lubos mayupayang Diyos, ikayong mumugit king sablang panahon, itubod may kaya kaming kaya kang banal na Espiritu. Bandatang na kaya kaming anak mo yung panahoning pamagbayo. Panamdaman minasana king metong kaming pamilya, mipapagmalasakit, mipapanintindi, miyayadwangan gamat king dapat ming dikilan. Mabiyasa kaya sanang milele ka ring makasarili ming kapagnasan, para king lalong ikasulong ning kabilugan na komunidad, huling bukod mong kaniting paralan, karin mayakit king ikami ing ikay o Diyos mi, matibe ka at magobrang kayabe mi, ngeni at kapilan paman. Amen. King lagyo ning ibampo ning anak po ning Diyos Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning ginutang Yesu Kristo, ing lugod ning Diyos ating pamakyagom ning banal Espiritu, manatili sa kya katamongan. Ngeni at kapilan paman. Amen. Si siyan talang yan rin kaya katamong kasalanan, bang maging karapat dapat tamong miyagon karing banal a misteryo, yagkastangin ning miyag na nagnaning kapanisyan. Magkumpisal ko king Diyos amay payang tuto, at kaya kayo kapatad, huling mi kasala kong binaking isip, amanuat dapat at miyayaliwang kakulangan. Uli nitay paniga po ko kang Santa Mariang Kapilan Mang Birhen, karing sablang angelam pong santo, at kaya kayo kapatad, ingi panalangin nyo ko king Diyos sa ginuta mo. Ginuwi mo rin yung labi ko. Banyag kas daing kaparapan keka. O Diyos ko, may kang sumaup ka ko. Pero plan mo kung kasaupan Ginoo ko. Sasalpantaya ko. Sasalpantaya ko king Diyos, ibang mayupayang tutu, linalang king banwat tiyato, at kang Yeso Kristo anak ng bugtong a ginuta mo. Pengagli king upayaning banal Espiritu, mibay tiya ka Santa Mariang Birhen, lina sa ilalam ng upayang Poncio Pilato, mipakuya king krus mete at mikutkut,
tinipaya ka ring mete. King katlungaldo, sinubliang mebye, pepay tasya banwa, makaluklok yawananing Diyos, sibpang may payang tutu. Ibat ka rin magbalik ya naman ketiban, mukum ka ring mabiyampon ka ring menga mate. Sasalpantaya ko, King Banal Espiritu, King Santa Iglesia Katolika, King Pamisamakding Santo, King Pangapatawad da ring kasalanan, King Pangasublirang mieding mete, at King Bia Alanganga. Amen. Ipami at ka banwa, misamba niya yung lagyo mo. Datang kaya kaming karian mo, mi pamintuan ng loob mo kaya tisulipan ti banwa. Ingka kanan mi kingaldo-aldo, ibiya mo kaya kami kingaldo ngeni. Ampon yung patawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Hanting pa mamatawad mi ka ring mi kasala kaya kami. Mga mo kaya pa isawal king tukso. Nung naikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, may mo kaking grasya, yung ginong Diyos sa tsukya ka. Nuan ka ring sablang babay, at nuan ya pa namaning bunga ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami king makasalanan, ngeni ampong king oras ng kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, may mo kaking grasya, yung ginong Diyos sa tsukya ka. Nuan ka ring sablang babay, at nuan ya pa namaning bunga ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni ampong king oras ng kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, may mo kaking grasya, yung ginong Diyos sa tsukya ka. Noon ka ring sablang babay at nuan niya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami king makasalanan, ngeni king ampong king oras ng aming kamatayan. Amen. Ligaya king Iba, ligaya king Anak, ligaya king Diyos sa Espiritu Santo. Antimoing sadyaning ligaya, manibat king kamumulan, ngeni manggamang king alanganga. Amen. Kaya katala pong pibulayan dang 5 misterios king ligaya. Ing mumunang misterios king ligaya. Ing pangasubli ng mebyening ginong. Ipami at yukabanwa misamba niyang lagyo mo. Datang kaya kaming karian mo, mi pamintuan ng loob mo, kaya tisulipan ti banwa. Antimoing sadyaning ligaya, manibat king kamumulan. Ay, Ipami, diba? awa. Igpaming kasalanan ni. Ing kakanan mi kingaldo-aldo, ibiya mo kaya kami kingaldo ngeni. Ampo yung patawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Hanting pa mamatawad mi ka ring mi kasala kaya kami. Mga mo kaya pa isawal king tukso. Nung naikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, may mo kaking grasya, yung ginong Diyos sa tsukya ka. Nuan ka ring sablang babay at nuan niya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Nin Diyos, ipanalamo king kasalanan, ngayon ang pong kong oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may mo kaking grasya, yung ginong Diyos sa tsukya ka. Nuan ka ring sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalamo king makasalanan, ngayon ang pong oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may mo kaking grasya, yung ginong Diyos sa tsukya ka. Nuan ka ring sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Nin Diyos, panalamo king makasalanan, ngayon ang pong oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may mo kaking grasya, yung ginong Diyos sa tsukya ka. Nuan ka ring sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalamo king makasalanan, ngayon ang pong oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may mo kaking grasya, yung ginong Diyos sa tsukya ka. Nuan ka ring sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin kayong makasalanan, ngayon ang poking oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may mo kaking grasya, yung ginong Diyos sa tsukya ka. Nuan ka ring sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin kayong makasalanan, ngayon ang poking oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may mo kaking grasya, yung ginong Diyos sa tsukya ka. Nuan ka ring sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon ang poking oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may mo kaking grasya, yung ginong Diyos sa tsukya ka. Nuan ka ring sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin kayong makasalanan,
ngayon ang poking oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may mo kaking grasya, yung ginong Diyos at yuke ka. Noon kakaring sablang babay, at noon niya pa namaning bunga ni atyan mo, Yesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon ang poking oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may mo kaking grasya, yung ginong Diyos at yuke ka. Noon kakaring sablang babay, at noon niya pa namaning bunga ni atyan mo, Yesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon ang poking oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king Iba, ligaya king Anak, ligaya king Diyos, Espiritu Santo. Antimo sa diyan ang ligaya, amgang keng kamumulan, agang kapilan man, ang anggamang keng alangga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno, at idalayo sa puligay banwaring sablang kaladwa. Lalong-lalo na retang mangailangan king kayakang pakalulo. Ing kadwang misteryos king ligaya. Ing pamaytas na banwa ning Ginoo. Pamit siya ka ba no, mi sa banin lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, kaya tisulip antibano mo. Ing kakanan mi king aldo, ibiya mo kaya kami king aldo ngeni. Ampuan ni patawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting pa mamatawad mi ka ring mi kasala kaya kami. Mga mo kaya paisawal king tukso. Nunay kabus mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ganun Diyos at siya kaya ka. Nuwan ka kaling sablang babay at wanya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ganun Diyos at siya kaya ka. Nuwan ka kaling sablang babay at wanya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ganun Diyos at siya kaya ka. Nuwan ka kaling sablang babay at wanya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ganun Diyos at siya kaya ka. Nuwan ka kaling sablang babay at wanya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ganun Diyos at siya kaya ka. Nuwan ka kaling sablang babay at wanya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ganun Diyos at siya kaya ka. Nuwan ka kaling sablang babay at wanya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ganun Diyos at siya kaya ka. Nuwan ka kaling sablang babay at wanya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ganun Diyos at siya kaya ka. Nuwan ka kaling sablang babay at wanya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ganun Diyos at siya kaya ka. Nuwan ka kaling sablang babay at wanya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ganun Diyos at siya kaya ka. Nuwan ka kaling sablang babay at wanya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Ligaya, Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king igpa, ligay king anak, ligay king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, ibat king kamumulan. Ngenit kapilan man manggaman king alangang gayanasa. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. At idalayo sa puligaya banwaring sablang kaladwa. Lalong-lalo na retang mangailangan king kayakang pakalulo. Ing katlong misteryos king ligaya, ing pamanipaning banal Espiritu. Ibpami at kabanwa misambayang lagyo mo. Datang kaya kami ing karyan mo, mi pamintuan ing loob mo, kaya tisulipan ti banwa.
Inka kanan mi kingal doldo, ibiya mo kaya kami kingal dongeni. Ang poni patawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi kari mi kasala kaya kami. E mo kaya pisawol kin tukso no ni ikapos mo kami kin sablang barok. Amen. Bapo Mariame mo kaking grasya, inginong Diyos at yuke ka. Nuan kakaring sablang babay at nuan niya panamaning bunga ni ngatyan mo Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariame mo kaking grasya, inginong Diyos at yuke ka. Nuan kakaring sablang babay at nuan niya panamaning bunga ni ngatyan mo Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariame mo kaking grasya, inginong Diyos at yuke ka. Nuan kakaring sablang babay at nuan niya panamaning bunga ni ngatyan mo Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariame mo kaking grasya, inginong Diyos at yuke ka. Nuan kakaring sablang babay at nuan niya panamaning bunga ni ngatyan mo Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariame mo kaking grasya, inginong Diyos at yuke ka. Nuan kakaring sablang babay at nuan niya panamaning bunga ni ngatyan mo Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariame mo kaking grasya, inginong Diyos at yuke ka. Nuan kakaring sablang babay at nuan niya panamaning bunga ni ngatyan mo Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariame mo kaking grasya, inginong Diyos at yuke ka. Nuan kakaring sablang babay at nuan niya panamaning bunga ni ngatyan mo Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariame mo kaking grasya, inginong Diyos at yuke ka. Nuan kakaring sablang babay at nuan niya panamaning bunga ni ngatyan mo Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariame mo kaking grasya, inginong Diyos at yuke ka. Nuan kakaring sablang babay at nuan niya panamaning bunga ni ngatyan mo Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariame mo kaking grasya, inginong Diyos at yuke ka. Nuan kakaring sablang babay at nuan niya panamaning bunga ni ngatyan mo Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Iba, ligay king Anak, ligay king Diyos Espiritu Santo. Antimoy sa jaran ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at kapilan man, manggamang king alananga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. At idalayo sa puligay banwaring sablang kaladwa. Lalong-lalo na ret ang lakwas mangailangan king kayakang pakalulo. Ing kapat a misterios king ligaya. Ing pangadala na banwaning Birhen Maria. Igpamit siya kaban mo, amisambaning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo, ibiya mo kaya kami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya paisawal king tukso. Nunay kabus mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ingginong Diyos at syuke ka, nuan ka karing sablang babay at tuman niya panamaning bunga ni ngatyan mo Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan. Ngeni at ngoras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ingginong Diyos at syuke ka, nuan ka karing sablang babay at tuman niya panamaning bunga ni ngatyan mo Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ingginong Diyos at syuke ka, nuan ka karing sablang babay at tuman niya panamaning bunga ni ngatyan mo Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ingginong Diyos at syuke ka, nuan ka karing sablang babay at tuman niya panamaning bunga ni ngatyan mo Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ingginong Diyos at syuke ka, nuan ka karing sablang babay at tuman niya panamaning bunga ni ngatyan mo Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan.
ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ingin ng Diyos at syukya ka, nuan ka kaning sablang babay at manya panamaning bunganing at tiyan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ingin ng Diyos at syukya ka, nuan ka kaning sablang babay at manya panamaning bunganing at tiyan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ingin ng Diyos at syukya ka, nuan ka kaning sablang babay at manya panamaning bunganing at tiyan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ingin ng Diyos at syukya ka, nuan ka kaning sablang babay at manya panamaning bunganing at tiyan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ingin ng Diyos at syukya ka, nuan ka kaning sablang babay at manya panamaning bunganing at tiyan mo, Yesus. Ligaya, Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king igpa, ligay king anak, ligay king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man manggaman king alangang gayanasa. O Yesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno, at idalayo sa puligaya banwaring sablang kaladwa, lalong-lalo na retang lakwas mangailangan king kayakang pakalulo. Ing kalimang misteryos king ligaya, ing pangakorona na banwaning Birhen Maria, ibpami at syuka banwa misamba niyang lagyo mo, datang kaya kaming kaarian mo, mi pamintuan ing loob mo, kaya tisuli panti banwa. Ing kakanan mi king aldoldo, ibiyem mo kaya kami king aldongeni. Ang po yung patawad mo kaya kami king sala mi kaya ka. Anting pa mamatawad mi karin mi kasala kaya kami. E mo kaya payo saul kin tukso no ni kapos mo kami kin sablang marok. Amen. Bapo Mariame mo kaking grasya, ing ginong Diyos at syukya ka, noon ka karing sablang babay at noon niya panamaning bunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariame mo kaking grasya, ing ginong Diyos at syukya ka, noon ka karing sablang babay at noon niya panamaning bunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariame mo kaking grasya, ing ginong Diyos at syukya ka, noon ka karing sablang babay at noon niya panamaning bunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariame mo kaking grasya, ing ginong Diyos at syukya ka, noon ka karing sablang babay at noon niya panamaning bunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariame mo kaking grasya, ing ginong Diyos at syukya ka, noon ka karing sablang babay at noon niya panamaning bunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariame mo kaking grasya, ing ginong Diyos at syukya ka, noon ka karing sablang babay at noon niya panamaning bunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariame mo kaking grasya, ing ginong Diyos at syukya ka, noon ka karing sablang babay at noon niya panamaning bunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariame mo kaking grasya, ing ginong Diyos at syukya ka, noon ka karing sablang babay at noon niya panamaning bunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariame mo kaking grasya, ing ginong Diyos at syukya ka, noon ka karing sablang babay at noon niya panamaning bunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariame mo kaking grasya, ing ginong Diyos at syukya ka, noon ka karing sablang babay at noon niya panamaning bunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa, ligaya king Anak, ligaya king Diyos sa Espiritu Santo. Ay, Ati mo sa jaran ligaya, iba't king kamumulan, nginit kapilan man manggamang king alananga.
O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kami king apining impyerno, at idalayo sa puligayban mo ring sablang kaladwa, lalong-lalo na retang lakwas mangailangan king kaya kang pakalulo. Maglitanya? Alin na maglitanya? Daon ka ring 5 misteryos king ligaya, hibpami at yukabanwa misamba niyang lagyo mo, datang kaya kaming karyan mo, may pamintuan ng lub mo, kaya tisulipan tibanwa. Inka kanan mi kingal doldo, ibiyam kuya kami kingal dongeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi kari mi kasala kaya kami. Mga im kaya payo saul kintukso no ni kapos mo kami kin sablang marok. Amen. Birhen ka pong kalinis-linisan ninyang bayo ka mga anak. Ipanalangin mo kami. Bapo Maria, may mo kaking grasya, yung ginong Diyos at yuke ka. Noon ka karing sablang babayat, noon niya panamaning bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Birhen ka pong kalinis-linisan ninyang kasalukuyan mong mga anak. Ipanalangin mo kami. Bapo Maria, may mo kaking grasya, yung ginong Diyos at yuke ka. Noon ka karing sablang babayat, noon niya panamaning bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Birhen ka pong kalinis-linisan ninyang kaibat mo ng menganak. Ipanalangin mo kami. Bapo Maria, may mo kaking grasya, yung ginong Diyos at yuke ka. Noon ka karing sablang babay, at noon niya panamaning bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king Iba, ligaya king Anak, ligaya king Diyos, Espiritu Santo. Antimoy sa jaran ligaya, ba't king kamumulan, nginit kapilan man manggamang king alanangga. Bapo Reyna, indong mapamakalulu, biyayang ponyo mo mga panaligan mi. Bapo Reyna, ikang ausan mi, kang pepalakwan ay anak ng Eba. Ikang pangis nawan ming malalam, daralam kaya mga tatangis keni king karinaning luwa. Nga mo nawari, patulunan mi, balikdan mo kami, karing matamong mapamakalulu. Amponong mapupos na yung paglako mo kaya tisulip. Ipakit me kaya kami, Yesus, sa mabungang masampat ni ngatyan mo. O malugod, o mapamakalulo, Santa Mariang Birhen na mayubo. Ipanalangin mo kami, O Santang Induning Diyos. Bami nga pangituliran at tabang nanimping ako ng Yeso Kristo ang ginumi. Manalangin tamo. O Diyos ming malugod, ang patning bugtong mong anak, kimbiyan at kamatayan at pangasubli ng mebye. Pekya buta na kaya kami nga blas ning biyalang angga. Daptan mo sa apo kim pauli ning pamigaga na kami. Karing misteryos ning kasanto-santusan na rosaryo ning Indong Birhen Maria. Atulduan miya nga kamtaning pangako na. Alang-alang king mes sabi nga sa Kristong ginumi. Anak mong mabibiyat maghari kambe mo. Ilaning banal espiritu manggaman king alanganga. Amen. Birhen de los Remedios, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. Maligayang Maya Papastol, Ipanalangin mo kami. King Lagyo ning Ibpam, po ning anak po ning Diyos, Espiritu Santo. Amen.
Nobena, king induta mo nga lang hanggang saw. Indo nga lang musing ke kakedaralo ban adwan mo king Diyos kekeng kailangan Ave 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 Maria Ave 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 Maria Panalangin miya bansaming beitan at ding sablang bansa dyan mong kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. King lagyo ningig pa, amponing anak, amponin Diyos, Espiritu Santo. Amen. Kapatid, anti mong anak ning nuan induta mo, makatipon tarap ning mapagmalang larawan na ban parangalan tayo at manalangin para king hanggang kailangan tamo. Uli na ning eta matampang anak, adwanta pa mo ing pakalulot kapatawaran ning Diyos. Mapamakalulungig pa, tinubod mo yung dibinong anak mo, banat busana kami kapamilataning kamatayan at pangasubling mebe, at bandi na kaming bayong bie. Uli na niti, gawan mo kaming anak mo, ban mi kakalugod kami kang Kristo. E mo may katapilan king milabas sa panahon, kelingon mi ting mata sa dangalan, mi kasala kami karing kekeng kapatad, lepas tanganan da ka, mapamakalulungig pa, patawaran mo kami, king pamanisiming mataktak king kasalanan mi. Adwan mi ing pakaluluan mo kami, mi biyebeke sana kapilan man, ang timong tunay mong anak katapat. Maria nga lang dungis, talaning mo nag, me pili ba, iwing pamaglalang, magdalang tagong gumpelaban king marok, ampon pamanat bus, king ketawan, damdaman mo, sanaing kekeng dalong, lawen meeting, yatong tilpakan mo, iyat mo, gamat mo ke kamingan, Maria nga lang dungis, induning Diyos, parangalan, migakang kalinisan, ing Diyos sana, ikeng pakaluluan, panwalo mo, kesa induming malam, saupan mo kami, ang gaman kapilan, damdaman mo, sana ing kekeng dalong, lawen liti,
atong tilpakan mo, iyat-yat mong gamat mo kay kamingan, Maria nga lang dungis, induning Diyos. Panalangin ning nobena, pakamala na yung doon nga lang hanggang sao. Manibat king krus si Jesus, binigyan na ka kaya kami. Ban maging indomi, ika ing maganakang dili, ing malugod dili, karing sablang indo. Malugod mo kayang balikdan, ika ming kaya kang anak. Ngayon nga doon mi, kaya kang sawap king hanggang nga kailangan mi. Lalong-lalo na inya nga tsuka paketi king yato, kaluguran na indo. Berian mong dinakya ka king kasakitan na ning kaya kang anak. Uli ning sikanan mong ibat kaya kang kasalpantayanan. Ampon kapanaligan king lugod ning igpaning Dios. Tinggap mo ing kayang kaburian ang gyang emo atalus. Ikamiman atin kayang krus ampon kapag subukan. Paminsan-minsan may bugna kayang masaldak, akabibabatan. Lusok ming pakamala na indo. Idake mo kami king maragul mong kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaga na kamo kaya kami ngalangpat na, ing lugod ning Dios kaya kami. King pakibatano nga ding panalangin mi, king bagay anong makanano lang lusok makakayap kaya kami. Pasignangan mo laring puso mi, ban adalami ya ing krus, anti mo ing dibinong anak mo, saupan mo kayong makatalos, king nanumandara kay king krus ng Kristo, alang sala ing dumakaya naman king pangasubli ng maybe. Luso ka pa kamala na indo, ning isipan mi laring kaya king pigagap, mo pabustan ing kalingwan mi, ing kailangan ding aliwa, maraguling lugod mo karing aliwa, saupan mo kami ngayap pusanda ka, kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan daring hanggang at tsuketi, magnobena. Pag-amo amamikya ka, kekeng indo, ing saupan mo kami sanang magdalang kapasnawan, karing masakit ang pong magingalo, dinan mo lang kapanaligan ding kalulo at dingalang kapanintunan, pamatulan mo laring malungkot, maging mayansaing kasakitan ding maliligalig, ituro mo ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mo king Diyos, detang hanggang linapastangan kayo. Lusok pa kamala na indo, saupan mo kaming mangilag, king kasalanan na mikawani kaya kami, king igpangatsubanwa, at king balang metong at metong kaya kami, king mit mong kapanaligan kaya ka, bibili mi ing sarili mi, lalam ning mantuning mapanlualo mong indo, at panatag kaming manalig king mayupaya mong kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Induming alang hanggang sao, pinilira kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyonan mo ring kekeng pamilya, king malusok mong lugod indo. Manano na sana ng sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miyasawa. Ban kanita manatili lang tapat king metong at metong kapilanman. At mikalugod la, anti mo nung makanano yung lugod ng Kristo, king Santa Iglesia. Bendisyonan mo ring sablang pengari, luguran dalasan at pakamalan ding anak, apenibala na karela ning Diyos. Ibiyara sanang parati karela, ing alimbawa na ning tunay biye Kristiyano. Saupan mo lang paragul ka ring anak do, king lugod at takot king Diyos. Bendisyonan mo nga ding anak, banluguran dalat igalang ampong pamintuan ding karelang pengari. King malugod mong kalingapan, karin milalalong ipanibala rin kaya nakangeni. Dinan mo king ang masabal king dapat ming dikilan. Bangawan mi ing kekeng dake. Kanita maging santungan ning kapayapan ing kaya kaming pibale-bale. Anti mo ang sarili yung pibale-bale karin Nazaret. Ikain kaya kaming uliran. Saupan mo kami, banda gulaldo-aldo, ing tunay ming lugod king Diyos, at karing paraming tao. Ban kanita ing katuliran ng pon kapayapan, masayang mag-ari king kabilugan ng pamilya, ning ketawan. Amen. Kaya duwanan king indo ning alanggang sao,
Santa Maria, Ipanalangin mo kami. Santang Birhen kinaglingalang bakas kasalanan. Ipanalangin mo kami. Keking induni nga lang hanggang sao. Ipanalangin mo kami. Ikeng makasalanan mamasa kami keka. Malugodaindo, saupan mo kami. Ban magsadya kami antimo ika. King panyatang ng Kristo. Malugodaindo, saupan mo kami. Ban mikatmuan kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatutuking lugod ng Kristo karing hanggang tao. Malugodaindo, saupan mo kami. Banaldo-aldo, lalo kaming maging kawangis ng Jesus, antimo ika. Malugodaindo, saupan mo kami. Ban maging mamo kami at makapakumbabalob, antimoing kaya kang anak, i Jesus. Malugodaindo, saupan mo kami. Ban pitakutan mi, ing pangabating na ning pamakikaluguran mi king Diyos, kabang kabo, paulin na ning kasalanan a emi sinisyan. Malugodaindo, saupan mo kami. Ban parata kiming pagdalapan ning pakakalulun at kapatawaran Kristo, king sakramento ning pamagkumpisal. Malugodaindo, saupan mo kami. Ban natalos mi, king ing Diyos, magsalitaya kaya kami karing mga palyari king Biemi aldo-aldo. Malugodaindo, saupan mo kami. Ban aldo-aldo, manalangin kami king mitmong lugod at kapanaligan, lalong-lalo na king oras ning tukso. Malugodaindo, saupan mo kami. Ban natalos mi ing ulaganing pamanyambo, king Diyos sabiabe, king Eucharistia. Malugodaindo, saupan mo kami. Bandaguling lugod mi kang Kristo, ang pukaring paraming tao, kapamilataning marala sa pamakinabang. Malugodaindo, saupan mo kami. Banigalang milaring katawan mi, anting santungan ng Espiritu Santo. Malugodaindo, saupan mo kami. Ban magkapilit kaming maging tunay Kristiyano, kapamilataning malugod ming masabal, karing aliwa. Malugodaindo, saupan mo kami. Ban napakilala mi ing dangala na ning pamagobro, kapamilataning pamanyapat mi karing mismong obra mi, king mitmong sipagan at kalausan na loob. Malugodaindo, saupan mo kami. Ban patawaran mi laman iba't karing puso mi, retang linapastangan kaya kami. Malugodaindo, saupan mo kami. Ban nakilala mi ing dewa kanan ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, ning atinamang mapaperwisyo. Karing aliwa. Malugodaindo, saupan mo kami. Banggunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandyanan niting yato. Malugodaindo, saupan mo kami. Banida ke milaring aliwa king gelingan mi para king ikasaplala na ning komunidad. Malugodaindo, saupan mo kami. Bantanggapan mi ing kekeng katungkulan, king komunidad king espiritu ning tapat-tapaman yuyo. Malugodaindo, saupan mo kami. Ban ing banala espiritu, tayranet pasik nangan ing Santo Papa, at ding obispo ang poding pari. Malugodaindo, saupan mo kami. Ban may pagkaluban kaming dakala bukasyones king pamagpari at biya religyoso. Malugodaindo, saupan mo kami. Ban nadala miya ing belwan at lugod kang Kristo, karetang epa makibalu kayo. Malugodaindo, saupan mo kami. Ban king nano mga tutuklas dat, apapalto, kaya panding tao, baluming kilalanan kinging Diyos, iyang makiupaya kaya kami ampon king sabla. Malugodaindo, saupan mo kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungob king karinan ning ibang atsubanwa. Malugodaindo, saupan mo kami. Ban kanita mati kami at king kaya payapan, at pamikakasundo, kang Kristo ang pukaring paraming tao. Malugodaindo, saupan mo kami. Ban mi pamatulan kami, karing kamatayan, daring pakamalan mi king biye, pauli ning kapanaligan mi king ginong sinubling may biye. Malugodaindo, saupan mo kami. Banting kapatad ming mayango na biye, agad na lang midakayanan king mga pangasubli ng may biye ning anak mo. Malugodaindo, saupan mo kami. Ngayon itahimik tamang manalangin para karing sarilitang kapagnasan. Banala Maria, saupan mo kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin mi ing kabilugan na balayaning Diyos. Manano na sanang may payabot ngan kaya kami ing alanganga mong saup. Gino, binyeme i Maria kaya kami, ban maging induming, makatalagang sumaup kaya kami king balang pinandit. Ibiyan mo kaya kami ing grasyang magsakdal kami kayo, king nanumang kekeng kailangan. Amen. Induning Diyos, induning Diyos, nanon mo'y ngadwan mo.
di mo. Induning Diyos, Induning Diyos, ani ko king malat. Ipakit me ing anak mo, anong no kumi sadsado. Induning Diyos, Induning Diyos, oy ningadwan ko. Nung miras na sa intawli kong oras, agad meng pakit kako. Panalangin a kapasalamatan. Ginoong Jesucristo, tunay at yuking kasantusan-tusan ay Eucharistia. Sa sambanda ka, metulayay ngib pa, king iya amponika mikametong kayo, at king kapamilatan mo, pakikasundo na yung sabla king sarili na. Ipagkalumok kaya kami ing grasyang tunay kapasalamatan, para king hanggang dapat ningib pa, para kaya kami. Lawas kaya sana lumagsalbat karing kasalanan mi, at layon kayong gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mo, pasalamatan mi nga lang hanggang iba, para king kalam ning biye. Lelanganing sablang makapagmulalang bagay kay tingyato, para kaya kami. Abalo milasanang gamitan masalese, ban kapamilatan do, daguling lugod mi para kaya ko. Baboning sabla, pasalamatan mi ang iba, ing tinubod na kakaya kami, bilang peka maraguldiling tandaning kayang lugod. Banikabos na kami at inganggang lelangan, kapamilataning kamatayan mo't pangasubling mebye. Pasalamatan da kagino, ing binyeme kaya kami ing mismong indumo, ban maging indumi ang alanganggang saup. Manano na sanang ding dakalakalam at inggap mi, ulining kayang pamamilatan, at lalong-lalo na ulining pamagnobena mi. Di na kaming lalong maragula kapanaligan king malugod ng pakalulo ning Diyos. Ampon king alanganga ng saup, ning malugod ming indu. Daptan mi sana kapilan man ing banal ng kaburian ning Diyos, at manatili kaya sana king lugod na kabang-kaba. King kabanal-banalan na Trinidad, Iba, Anak at Espiritu Santo, miyabiyeng dangalan, ligaya ampon kapasalamatan, ang gaking alanganga. Amen. Panalangin para karing masakit. Ginoong Jesucristo, piyako mo rin kekeng kasakitan, at pisanan mo rin kaya kaming kalungkutan. Bani pakit mong masala kaya kami, ingulaganan ng kainan at kapibabatan ng tao. Malugod mong pakiramdaman din kekeng panalangin para karing masakit. Ipagkalub mo ing deta sanang hanggang ating kapanamdaman, pauli ning sakit, akilalara king makabilang la karing mepili, aawsan mong nuan. Saupan mo lang makatalus, king kayabe mo lang king kekang kasakitan, para king pangakabos ning yato. Amen. Amen. Manalangin tamo. Ginong Diyos, kapamilataning misteryo ning kamatayan at pangasubli ng mebye ning bugtong mong anak. Depat mo ing pamanatbus king ketawan. King mit mong kapanaligan, papasyag mi iting misteryo king sakramento ning Eucharistia. Saupan mo kami bandagol alang likat ing bunga na ning dapat mong pamangabos, kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Amen. Hail Mary, full of grace, The Lord is with you.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for our sinners, now and at the hour of our death. Amen. King lagyo ning igpampo ning anak, ampo ning Dios, Espiritu Santo.
Maya pagat panapon po. Kaniting banalamisa, yabe tara po ka rin kaya katang panalangin, ing kapasalamatan aning balayan aning Maya papastol, lalong-lalo na Isita Celis, Erwin Dizon, Joban and Erlyn Cortez, keng karelang wedding anniversary, Jeronimo and Riza Yutuk, Nakaguchi family, Celia Pangan, Canberra po rin karelang pamilya. Para king special intention dari Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Norin Mendoza, Delita Basilio, Jennifer Martinez, Canberra po rin karelang pamilya. Birthday blessings para king 52nd birthday ng Orlando Pagku. Para king quick recovery dari Luz Biminda Madarang, Norman Rivero, Ana Veronica Reyna. Para king first death anniversary ng Edwin Gina. Para king 9 days ng Maria Carla. Para king 40 days ng Adelaida Nicomedes. King alanggang kapay na wandaring kaladwa dari Leonor, Noli Sr., Edwin, June, Rustico, Ernesto, Alberto, Florentino, Vicente, Roman, Enriqueta, Napoleon, Maria, Elena Magdalena, Ariel, Patrick, George, Eduardo, Emilia, Conrado, Ronald, Eduardo, Jaime, Marina, Ingrid, Elise at Javier. Talakad tampo. Antipona para king pamagmula. Ingginu, liligtas na ako karing kakong kasalang. Karing kalaban, pepagtagumpen na ako. Sege pa na ako karing tampalasan ataw. King lagyo ni Pam, poning anak, poning Espiritu Santo, Amen. ing Ginoo manatili kaya kayo. At keka antimurin. Kapatid, kaya katamo yung pagmasusyan niting balalamisa, kambening kaya katang debosyon, king induning alananggang saup, kambening kaya katang panalangin at kayadwanan, idawon tayo iting misa. Batangan po maging karapat dapat si siyang talapamo at panyawat talang kapatawaran, dig sa blatang kasalanan. Itangan po, magkumpisal ko, King Diyos sa mayupayang tutu, at kay kayo kapatad, uling may kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nito'y panigapuko kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kay kayo kapatad, ingi panalain niyo ko, King Diyos sa ginutam. ing Diyos sa mayupayang tutu, pakalulwa ng katamo, at king pangapatawa da ring kasalanan tamo, idala na katangan sana king Biela Nanga. Amen. Ginoo pakalulu. Ginoong pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginoong pakalulu. Manalangin tamo. Oy paning pakalulu, pakiramdaman mo rin panalangin ding sisisi mong anak kamanigapuke ka, king lugod. Pagkaluban mo sanang sala rin kaya kaming kaisipan at papagbanalan din kaya kaming puso. Itingan po aduan mi king kapamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyat magari kambemo at ning banal ay Espiritu, metong mo king pangadiyos, manggaman king alananga. Amen. Pamamasang ibot king libro ning propeta Daniel. Nga nangaring Nabucodonosor, Sadrak, Mesak at Abednego, tutupin king ekayubisang samba king kanakong Diyos at ekayubisang duko king gintong estatwang pepagawa ko. Ngeni lawan niyo pin, kabud damdaman niyo ing tigtigan daring trompeta, plauta, lira, sitara, alpa, at dingaliwa pang instrumento. Duko kayo at samba, king estatwa. Nung iyugawan yan, agad-agad kayong miyugse, king mapaling orno.
Isipan nyo galang king atin pang aliwang Diyos ang makaligtas kaya kayo. Ngarang may kibat di Sadrak, Mesak at Abednego, makamalaari, may pignasan ingatan ing sarili mi. Nunging Diyos, akya kaming susuywan, agyunang iligtas na kami king mapaling orno at king upayayo. Kanita gawa na. Agyangin agawan nito, asahan yu, makamalaari, king kay samba king kaya kayong Diyos, at kami duku king gintong estatwang kaya kayong pepagawa. Kanita mi kapali buntok in Nabucodonosor at may lareya lupo, king Muano, Karisadrak, Mesak at Abednego. Inya inutos na karing tawano, king ipalireng pitungok du mapali kesa aking sadyo. At inutos na laring masikandili karing sundalos no, ing igapos dalo ring atlong lalaki at iyugseralo king mapaling orno. Kabudabud mi palundagyay na Nabucodonosor king pangawa mulalano. Nga nang mengutang karing pamuntok. Talawari ginapos deting atlong lalaki at tinugseking mikakalo kong orno. Meki batlo. Ginapos tala makamalari. Nung makanyan nga naningari, o ba't manakit kong apat alalaking lakad-lakad king libutad ning api, ela makagapos at king panakit ko ela manananubalang, at bala mo anak dering Diyos ing kapat alalaki. Nga naningari, puriya niya yung Diyos dari Sadrak, Mesak at Abednego. Tinubod niya ning Diyos day ng anghel no, at linigtas na lareting atlong lalaki, asusuyo manalig king Diyos. Era la pemintuan ding utos ko, at teyara ing biyera, kesa king sumuyula, at samba king nino pamang Diyos, subali mo ing karela. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Dalita pakibat, ligaya at kapurian keka o Ginoo, manggaman kapilan. Ligaya at kapurian keka, O Ginoo, manggaman kapilan. Pupurian da ka o Ginoo, ing Diyos ding makatwami. Karapat dapat kang parangalan, kingalang kapupusan. Purian niya ing banal at maligaya mong lagyo. Karapat dapat yang parangalan, ngeni at king kapilan paman. Ligaya at kapurian keka, O Ginoo, manggaman kapilan. Pupurian da ka king banal at maligaya mong tuknangan. Karapat dapat kang purian at parangalan, king kapilan paman. Ligaya at kapurian keka, O Ginoo, manggaman kapilan. Pupurian da ka king trono mong luklukan, king banwa baboning kerubin. Karapat dapat kang purian at parangalan, king kapilan paman. Ligaya at kapurian keka, O Ginoo, manggaman kapilan. Pupurian da ko, ika ang makalukluk matas king tronong ari. Karapat dapat kang pagkanto at parangalan, king kapilan paman. Ligaya at kapurian keka, O Ginoo, manggaman kapilan. Purian da ko, ika nga tsuking meto sikluban. Karapat dapat kang pagkanto at parangalan, king kapilan paman. Ligaya at kapurian keka, O Ginoo, manggaman kapilan. Parangalan tayo po yung mayap abalita. Ligaya at kapurian keka, Ginong Jesus, Ginong Jesus. Linisan yu ing kekong sarili king sablang pamikasala, magbayo ko pusot pilubluban. Ligaya at kapurian keka, Ginong Jesus, Ginong Jesus. Ing Ginoo manatili kay kayo. At keka antimurin. Pamamasa king maya pabalita ag pangkang San Juan. Ligaya keka, O Ginoo. King panahon na ito, sinabi ng Jesus karing Hudyong meniwala kaya, nung tuparan niyo yung tuturo ko, tunay kayuping alagad ko. At abalo yung katutuan, at gawa na kayong malaya ning katutuan. Peki ba't na kang Jesus?
lahi na kay Abraham, at kapilan man ke pamayipos kenuman. Makanano mo nga sabing maging malaya kami? May kibati Jesus karela. Ing katutuan sasabihan ko kay kayo, ing balang mi kakasala, ipus ne ning kasalanan. E manatili nga lipan king pibale-bale kapilanman, dapot manatili ang anak kapilanman. Nung ing anak gawa na kayong malaya, tuneping malaya kayo. Balo ko ing lahi na kayong Abraham, makanyan man, buriyo kong paten. Uling nga lang lugal, ing tuturuko karing pusuyo. Sasabyan ko, ingikit ko king kanakong ipa. Dapat daraptan nyo ing ke kayong dimdam king ke kayong tata. Peki ba't na kang Jesus? I Abraham, yay tatami. Nga ng Jesus karela, nung anak na kayong Abraham, dapat yun na sanang dapat ng Abraham. Dapat nga di buriyo kong paten. Akong taong manyabi kaya kayo king katutuan at dimdam ko king Ginu. E antikan niya ning dapat ng Abraham. Ing daraptan niyo kalupa na ning daraptan na ning sarili yung tata. Peki ba't na kang Jesus? Eki anak king luwal. Atin king metong at tata. Ing Diyos. Nga ng Jesus karela. Nung ing Diyos ing kaya kayong tata, sukating luguran niyo ko, uling dinatang kong medibat, king Diyos. E ako dinatang king sarili kong kaburyan, nune iya, ing mitubod kanako. Kapatad, ing mayap ng balita ning kekatamong kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Paya pagat panapon po. May pagat panapon po. Anya pun Domingo nung atatandanan nyo, metong kare nga banggit ko kaya kayo itang ning kay balamla na ka nga karapat, potang mikot-kot na kaking utang, heware. Anya pin po ngeni, isundo tayang ditak. Hewari po tapi na mga tingkang utang, ano na nga kami patutod. Lalo na nung medyo maragul-dagulya pa naman yung inutang mo. At kay ba't bukas kailangan mo na yung bayaran. At naking kasakit, kayong buntok, maliligalig ka, at kami paindatun. Pero, kabud abayaran me, ing utang mo, kapubala mo mila ko suksok, king kang salo, abala mo, meging malaya kang pasibayo, manyaman kang matutut, makalakad ka keng dalan, abakatalaka, alakang pikakaruga na maningilian. Arotsune naman kumari ko nga mo, alakang pitatakutan uling, bayad ka. Libre ka, nga tamong sumabi. Libre is another term for malaya, eware. Anyapin po, o yan, ingke katamong tema, ngayon kagat panapunan. O tang halimbawa, minta ka kayang doktor, at kay ba't detan test mo, chem lab, nga na. Pakit mo kaya? Kay ba't sabyan na keka, kasanting na ning kekang lab chem nga na pala, pala chem lab, lab chem nga na, sabyan na keka, kasanting dari resultara, ding kekang sugar, ding kekang kolesterol, ding kekang triglyceride, at sulangan keng normal nga na. Pumuling kasaya ko nga mo, ipasno ka, nepo. Pero mo kalupa na ito sinabi ng matasita nga na, kauli mo, malungkot ka. Bala mo na ang kabayat na daralan. Pero sa sinabi ng normal nga, masalese ka, keep up the good work nga na keka, muli ka, masaya ka, nakangkayan ang katawan. Maya na katawan, malaya. Eware. Makanyan mo naman po, o ang ating kanda kalawobra. Ewari, lalo na itong ating kapangyayari, kami bugmi patutod mo naman. Kami paindaton. Bala mo, titirintin hanggang ayari. Aga nakakupuan niyang hanako, basta mapipuros kay lalaki, kanya-kanya kaya ping obligasyon kayong bale, kanakong tutukat tayong mula. Palisan meng palistingting at kay ba't po manugtog kang tanaman niya siguro hanggang ngayon dala ko pa manugtog tanaman po anyapin anang makanta
O, bay, naglinis na ka. Alipa, pota na mo. Yarugtog na ka. May nga langi-langi no renta naman. Pinandit, manal biyak pan TV, o kaya mamyalong ko pa. Harapanak kanta sa biyana. O mo pa, ariyan. Di nung may kapamalis na ka, may kapanugtog na kanta naman, libre na kang mamyalong. Malaya na kang manalbi, TV nga na. O nga gawa mo na nga ning dapat mong gawan, malaya ka. O yan po'y nga manwana ning ginuking kay katang ebanghelyo ngene. Di natangko nga na, dapat eyo ku peniwalan nga na. Anyapin, nung anak na koping Abraham, di sana gewa yung sinabi ng Abraham, ing tiro ng Abraham. Uling nung lawen may nga na yung tuturo ng Abraham, it's all about me. Tungkol ngan ka na ko. Anyapin yung tuturo ko, po yung tuturo ng Abraham is one and the same. Yapin yung apong ginu, ing ipa, ing Diyos, nepo. Anyapin mong pakalawen me, ining katutuan na ini nga na, the truth will set you free. Nano yawarin tune, malaya. Malaya ka po tang burimong gawan mo burimong gawan. Malaya ka po tang alaka responsibilidad, alakang obligasyon. Kaya naman natamalyari te, ware. Pero yung masanting, yung malayang tune, hapin itang tigang obligasyon, tepatan me, malaya na ka. Ating kang atraso, sinetel mo, semasnan mo, malaya na ka. Potang ating kang dapat gawan at gewa mo, inobran mo, depatan mo, malaya na ka. O yan nga manwana ni nga pong Ginoo. Nung tiparan nyo la, ding utos na ning Diyos king kapamilata ng Abraham, hindi sana tanggap yo ko, anting anak na, ning ipang mitubod kanako. And the truth will set you free. In katutuan, gawa na kang malaya nga na. Yapin po nang kaya waris so ating kang pisala sa likod. Wat ang ating kang pilihim-lihim. Ka naman may paindaton. Aga nakako po when my mother was diagnosed of cancer. Di kami pong adwaning kaputulay abogado. Ingat sukanita. At kay bat naus mila rin kapatad, bisabi-sabi, kaya napabalo ning matwa. Dahil atwang matwa pala actually. Ang ganyang gawa kaming okasyon, kunwari mo, ting kami dita ka salo-salo, at kay bat kaming mikakapatad, liban biyak yung kwarto ima. Nang mumuna, pisala sa likod, nang mumuna, alakay mo rin sabyan kaya, pero nang kalub mi pa kay kwarto, mati kay sabyan, balo ko na nga na, malalay sakit ko, cancer nga na. Yapi na ito. And we divulged, ngega na gana, sinabi mi na nga po nung nanula rin findings, pero that sets us free. Tang bala mo, lana kang sa salikod, naging malaya na, ingega na gana. Ing katutuan, gawa na kang malaya. At nano yung katutuan, kingita mo, anak na katamo ning Diyos. At ngayon papalapit ne, ing panauning Kwaresma, o itang kikilalanan tamo. Maging alipa na ka ning kasalanan. At ing kasalanan na ini, isilo na ka. Gawa na kang alipan nining kasalanan na ini. At manatili ka kaya. Anyapin po wari during Lent, potang Kwaresma, at kay bat may kapangumpisal ka. At itang kumpisal mo is a very good confession. Taus keng lub, at kay bat sincere, nepo, at kay bat asabi mo ngan kalwal mo, mayan ka, pakiramdam. Ang balamot nakaking kalaya, uling mitabi ing sablang manalipan kaya kang kasalanan, at malaya kang makalapit king Diyos. Makiyagom king kayang pamaylasa, kamatayan, hanggang king kaligayana, ning pangasubling mebye. Amen. Kakaluguran, kapamilataning binyag, miyabyeya, kaya katamoying makapagmulalang kalam ning kasalpantayanan. Manalangin taking Ginoo, bandagdaganing kaya katang dimut a kasalpantayanan, inyangatangan pong manalangin, Ginoo, pagkaluban mo keng katimawan. Ginoo, pagkaluban mo keng katimawan. Milyon-milyon laring Kristiyano, a Kristiyano mo king lagyo. Maging tunay lasanang Kristiyano at itagulaling in kabilugan dang biye kang Kristo.
Ipanalangin ta, King Ginoo. Ginoo, pagkaluban mo keng katimawan. Dakal lang Kristiyanong pamuntok king yato, ay magsino para king katimawan. Magmalasakit lasanang munyet tune kalayan, karing-karelang sasakupan. Ipanalangin ta, King Ginoo. Ginoo, pagkaluban mo keng katimawan. Dakalang Kristiyano ring ating makapaunang atol, laban karing aliwang Kristiyano, larinan dasana in karelang panlalawe, lalam na ning sala ning Ebanghelyo. Ipanalangin ta, King Ginoo. Ginoo, pagkaluban mo keng katimawan. Dakala kaya katawo ring parating alipaning pamikasala. Mitibawa ta sana kapamilataning misteryo ning kamatayan at pamanyubli ng Mebye Kristo. Ipanalangin ta, King Ginoo. Ginoo, pagkaluban mo keng katimawan. Tanggapan na sana ning Diyos ing kapasalamatan tamo. Iulino sana king kayarihan ng maligaya, ring kapatad tamong mayang unabi. Ipanalangin tala, King Ginoo. Ginoo, pagkaluban mo keng katimawan. Ngeni, adwan tamo ing sarili tang kapagnasan. Ipa, ing katutuan na delaning anak mo ketiking yato, itimawa na kesa karing kekeng kasalanan. Itingan po adwan making kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Mipuri ka ginong Diyos, king meto sikluban ulining kekang kaya pantinggap niyang tinape, yang pangmikeka tinape bunga ning gabon at pipagalaning tao para ke kami magawang tinape ning biye. Mipuri ang Diyos kapilanman. Mipuri ka ginong Diyos, king meto sikluban ulining kekang kaya pantinggap niyang alakay ang pangmikeka alakay bating ubas at pipagalaning tao para ke kami magawang inumaning kaladwa. Mipuri ang Diyos kapilanman. Manalangin kayo kapatad, bandating kakatamong daod, batanggapla arapaning Diyos, simpang mayupayang tutu. Tanggapane, saning Ginoo iting daon karinggamat mo. King kapuri at ikaligayan ing kayang lagyo. King kaya katamoy kasaplala ting mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo, oy pamimiglalang, binyemo reting ayin, ban parangalan miya, ing lagyo mo, panwanan mula sa at parati ke kami, maging sibol no sana ning masanting apamikakatawan at sikanan ding kaladwa. Itingan po adwan making kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili kay kayo. At keka ang Yat timurin. nayo ren pusuyo. Makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo a Dios tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ding pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Dios kingalananggat lubos mayupaya kapamilatan ng Jesukristong Ginumi. Ing pamaylasan ing kekang anak, minyesikanan para king ipasyag ing metoyatu, ing pamangabos karing sabla. Arapaning kekang kamalan kulang laring amanong yapsering kekeng dila,
para king lugod mong mayupaya ame yakit kapamilataning krus. King krus, mi bulalag ing kapatawaran ka ring tao. King krus, migtagumpeya ing Kristong pinakura. Ulinita kambering sablang koro ring anghel ka rin banwa, daralit mingke kang ligaya. Layon makyabe kami kingalang tuknang dang pamamye kapurian ke kay niya ngamingan pupuri. Banal, banal, banal yaing Ginoo, Dios sa mayupaya, mitmo yung banwa tingyato king kekang ligaya, Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyon ing Ginoo, Hosana king kakatas-katasan. Tunay kapin banal o ginusibol na kaning sablang kabanalan ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sare tingayin king ambon ning kekang espiritu ban para ke kami, maging katawan at daya nala ning ginuming Yesu Kristo. Inyang mi pagtaksilan niya't manyaman king lub ng tinggap ing pamaylasa kinwaning tinape, at kabang pasalamata na ka piraso ne, at binyene ka rin kayang disipulos nga na, tanggapan niya iti ko nganat kananye, iting ka na akong katawan, hamidaon para kay kayo. Makanyan mo naman kay batdang minapon, kinwaning kalis, at kabang pasalamata na kang pasibayo, binyene karingkeyang alagad nga na, kuananyeti, ikongan at minum ko kaniti, iti ang kalis ning kanakong daya, ning bayo talananggang tipan amibubu para ke kayo, at para karing dakal, para king kapatawaran, ding kasalanan. Daptan nyo iti anting kapigaganakan kanako. Misteryo ning kasalpantayanan. King kamatayan mo, linupig mo yung kamatayan mi. King pangasublimong mebye, siblimo yung biyemi. Ginong Jesus, datang kang maligaya ke kami. Iniangening gaganakan ming kamatayan at pangasubli ng miye darawon miya keka o ginu, ing tinape ning biye ting kalis ning kaligtasan. Layon da kang pasalamatan uling tinuring mo kaming karapat dapat talakadarapan mo at sumuyu keka. At mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kaming ang makirake king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me o ginuing Santa Iglesia mong makalaganap king mabilugayato baniganap me king lugod, muna kambening kaya kaming Papay Francisco at ning kaya kaming Orsobispo Florentino, pasyano yung Obispo Emerito ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman ding kapatad ming metudtud na kambening kapanayan kim pangasubling mye at ding sablang meyango na bye ame nalig king kekang pakalulu. Tanggapan mo sana king maslag mong arapan. Pagamwa mumi, pakaluluan mo kamingan. Ban maging karapat dapat kaming maging karake king biela nangga. Kambening nuana Virgen Maria induning Dios. Kambenang San Jose ingmal ng esposo. Rinwan na apostoles at ding sablang santos, ame matula keka king kekabaning panahon. Layon puryan dakat paligayan, king kapamilatanang Yesu Kristong anak mo. King kapamilatana, kambena at keya, o Diyos, simpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, kaya kayong sablang dangalan at ligaya, manggaman, king alananga. Amen. King mitmong kapanaligan at lugod king ipa, maustapo, king panalangin at iruna,
ning Ginoo. Igpami ayat banwa, misamban niya yung lagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo. Mipamintuan ng lub mo kay tisuli pantibanwa. Ingka kanan mi kingaldo-aldo, ibiya mo kaya kami kingaldo ngeni. Ampon ni patawad mo kaya kami ring sala mi keka. Anting pa matawad mi karing mi kasala kaya kami. Mangaya mo kaya paisaul king tukso. Dunay kabus mo kami king marok. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Ban king saup ning kekang pakalulu parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mi pamingwa king sablang kaligaligan. Kabang paninayan mi ang nuan na paninasan at panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya kaying kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman kingalanganga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoles at ngeni sasabihan mo kaya kami, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babye ko kaya kayo. Emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, no nelawan mo ing kasalpantayanan ing kaya kang iglesia, at agpangking kaya kang kaburian, mayapan mo'y may kakapayapan at pamisan metong iya, ikang mabibiyet, magari, manggaman kingalananga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatili sa kapilanman kaya kayo. At keka antimorin. Ipakit tapo'y may kakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya kongan. Kordero ning Diyos sa milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos sa milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos sa milalako king kasalanan ning yatu, ibiye mo kay kami ing kapayapan. Niyo'y kordero ning Dios, niyo'y milalako king kasalanan ning yatu, nuan laring mayaus king apuna ning kordero. Ginoo e kumatampang tanggap keko, dapot igkas miyay nga mano mo, kumayap na ako. Ing katawan at daya ng Kristo, ingata nakatasa ng gaking biye alananga. Amen. Ing katawan ng Kristo. Amen.
Kaya kayo pong kapatadming at yuking karelang pibale-bale, na eme katanggap, king banal a komunyon, abayan niyo ko pong manalangin, king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Yesus ko, sa salpantayanan ko, king atyo ka, king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka, maygit king sablang bage, at pagnasan ko, ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ningening penandit, era ka atanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mawari at yuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan, ing sarili ko keka. Emo sana'y pain tulot kapilanman, ing mikawani ko keka. Amen. Oratio Imperata. O mapamakalulu, ampon mapagmalasakit ay igpami. Lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi keka, ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19, amig dalang dakal a kasakitan ke kami, at may kamate na karing dakal a tao. Adwan mingeni keka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at yatsat me ke kami, ing makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mo laring taong mitutukan, manintun panulo para kaniting makayawang sakit, at mampat kimpangakalat na. Ipanalangin mi laring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit, at inggawan da, iti e makasalikot at bukod mong paraking kapakananding memalen. Bendisyonan mo ing sablang pa magkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mi laring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing mi salunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo, ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. Emula paboren miyayawa, kaniting sakit. Ipanalangin mila, retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo la retang lilingap karela, pagkalaman mo lang alanganggang kapainawan, detang meyango na biye. Pagkalam mo ke kami, ingrasya mo kareting masakit na panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla, at ban makasahop kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metong at metong. Mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layon tayrana kami, king pamagbayong lub at kabanalan. Itiadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo. Magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan ay induning Diyos. Emo sana pisawili ingaklis mi keka, king kagulangan mi. Nunebagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Birhen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Panalangin kang San Jose. Bapu, talalingap ning talapagligtas, esposo ning Juan a Birhen Maria.
Keka ing Diyos penibalane ing anak ng bugtong. Keka Maria, binili na ing kapanaligana. Kambe mo'y Kristo mi katawan niyang tao. Nuwa na Jose, kaya kami mo naman, ipakit mo ing metong kangigpa, at tayran mo kami, king daklat ning biye, at ipanwalo mo kami, karing sabla. Amen. Antipona, ing Diyos, linipat na katamo king kayaryaning anak ng pakamalan, amin nyaklong kay katamo, nga nawari, ding kasalanan tamo, mi patawaran la. Manalangin tamo. Hoy paming malugod, pakayapan da kay sana reting misteryong tatanggapan mi, ilakoray pami kasala ka rin puso mi, at pasiknangan da kami, lalam ni ngalang patanat mong pamaglingap. Itingan po adwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili kay kayo. At kekan timurin. At bendisyon na kayo ng Diyos sa mayupayang tutukan bering kay kong familia kilagyo ng ipampo ng anak, ampo ng Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daon umeta na king kapayapan. Salamat, King Dios. Maya pagat panapon po kay kongan.